Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pembahasan kita hari ini mengenai mu'jizah al-Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra dan Mi'raj, dua kejadian atau dua peristiwa. Yang pertama adalah Isra, yang artinya perjalanan daripada Makkah menuju ke Baitul Maqdis. Itu yang difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Surat Al-Isra yang saya baca tadi adalah menjelaskan tentang peristiwa Isra. Apa itu Isra? Perjalanan daripada Mekah menuju ke Baitul Maqdis di Palestin. Adapun peristiwa yang kedua adalah Mi'raj. Mi'raj adalah perjalanan daripada Baitul Maqdis, Palestin, menuju ke Sidratul Muntaha, berada di tempat yang hanya diketahui oleh Allah dan juga oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim dalam surat An-Najm, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zaghal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Dalam surat menceritakan peristiwa Mi'raj. Dalam surat Al-Isra menceritakan tentang peristiwa Isra. Jadi dua kejadian di dua ayat atau di dua surat diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala mengenai kejadian tersebut. Kejadian ini ada yang mengatakan ianya satu mukjizah bagi Nabi, tapi ada pula yang mengatakan bahawa Isra dan Mi'raj ini adalah peristiwa khas untuk Nabi. Apa bezanya? Isra dan Mi'raj itu mukjizah, dan Isra dan Mi'raj itu satu peristiwa khas. Perbezaannya adalah bila dikatakan Isra dan Mi'raj itu mukjizah, ia menjadi cabaran kepada orang lain. Tetapi bila ia dikatakan peristiwa khas terjadi kepada Nabi, maka itu adalah satu pemberian khas yang Allah beri kepada Nabi tanpa perlu dibuktikan kepada orang lain. Karena itu Allah nak kasih kepada Nabi. Jadi tak perlu untuk didedahkan kepada, tak perlu untuk dibuktikan kebenaran peristiwa Isra dan Mi'raj, kerana itu adalah merupakan satu peristiwa khas yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun dalam kitab ini Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullah lebih cenderung untuk mengatakan bahawa Isra dan Mi'raj satu mukjizah. Artinya satu perkara luar biasa yang mencabar kepada orang lain untuk boleh mendatangkannya seperti mana didatangkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah bukti kalau Isra dan Mi'raj itu satu mukjizah? Buktinya adalah perjalanan itu di luar kebiasaan manusia yang tiada sesiapa pun boleh untuk melakukannya. Sementara mukjizah itu punya arti adalah satu perkara yang luar biasa untuk mencabar kepada orang lain mendatangkan sepertinya, demi untuk membuktikan kepada Nabi yang membawa mukjizah itu adalah Nabi yang benar. Apa buktinya? Itulah mukjizah yang ditunjukkan tadi. Bila kita melihat perjalanan daripada Baitul Maqdis atau daripada Makkah ke Baitul Maqdis, satu ketika dahulu, 1 bulan pergi, 1 bulan balik, 2 bulan pergi balik. Zaman kita sekarang daripada Makkah pergi ke Baitul Maqdis, kalau naik kapal terbang, kalau kapal terbangnya kapal terbang yang dia punya kipas itu bukan Boeing, mungkin memerlukan waktu yang, kalau naik
Kalau naik kereta bas contohnya, mungkin kita perlu 1 hari 1 malam. Maka kalau dikatakan pada satu ketika dahulu di zaman Nabi orang pergi ke Baitul Maqdis 1 hari 1 malam, orang tak percaya. Sebab transport yang ada pada waktu itu hanya onta ataupun keledai untuk dijadikan tunggangan, yang itu 1 bulan pergi 1 bulan balik. Maka kalau dikatakan pergi ke sana 1 hari 1 malam, orang tak percaya. Tapi zaman kita sekarang orang boleh percaya, pasal transportnya adalah berbeza antara transport dulu dengan transport sekarang. Bila diambil daripada transport yang lebih canggih, bukan naik bas, tetapi naik kereta yang lebih laju, F1 contohnya, atau Ferrari, mungkin akan ditempuh dalam masa lebih kurang dalam 12 jam, bukan 24 jam. Contohnya begitu. Naik kapal terbang yang kipasnya kipas biasa, bukan Boeing, mungkin akan ditempuh perjalanan itu dalam 5 jam. Ya kan? Sudah berapa? Daripada 1 bulan pergi 1 bulan balik. Kemudian 1 hari 1 malam. Kemudian 5 jam. Kemudian naik Boeing 737 atau naik private jet contohnya, mungkin pergi 1,5 jam atau 2 jam, balik pun 2 jam, 4 jam pergi balik, tak sampai 1 hari. Tengok bagaimana perbezaan zaman waktu itu dengan zaman sekarang, dengan transport yang ada, dengan pelbagaian macam transport yang saya sebutkan tadi. Maka perjalanan itu bila diukur dengan sekarang, waktu dulu lama 1 bulan pergi 1 bulan balik. Orang dulu kalau diberitahukan boleh tempuh dalam 4 jam pun mereka tak akan percaya, karena tidak mungkin, karena mereka tak terbayangkan transport apa yang akan digunakan. Dengan demikian, kalau perbezaan masa saja di dunia dengan kecanggihan teknologi yang dicipta oleh manusia, perjalanan yang jauh boleh ditempuh dengan cepat. Agaknya kalau perjalanan itu dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala, adakah tidak mungkin? Mana boleh tidak mungkin. Manusia saja boleh cut daripada 1 bulan pergi 1 bulan balik dalam 4 jam pergi balik. Allah Subhanahu wa taala lebih canggih daripada kehebatan manusia, maka perjalanan itu mencabar kepada manusia. Baginda pergi semalam, balik juga malam itu juga. Belum ada transport selaju itu sampai sekarang yang diciptakan oleh manusia. Jadi ianya menjadi satu mukjizat, satu kejadian yang luar biasa, mencabar kepada orang lain mengenai peristiwa tersebut. Kalau ada transport pergi balik dalam setengah jam contohnya, kalau lah, jadi 15 minit pergi 15 minit balik, kalau ada transport seperti itu pun, maka tidak ada yang boleh untuk menembusi angkasa pergi ke langit. Apapun transportnya, jin pun tidak mampu untuk melakukannya. Sementara perjalanan baginda Rasulullah pergi balik sampai ke langit, patah balik, ianya adalah ditempuh hanya pada sebahagian malam sahaja. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya di waktu malam. Malam tu pergi, malam tu balik. Ini peristiwa yang luar biasa berlaku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi perkara yang luar biasa macam mana masa naik ke atas, kan? Melepasi ruang hampa udara, kan? Orang pun akan terfikir macam mana pergi naik ke atas, tak ada oksigen, tak ada apa masa itu, ya kan? Yang berkuasa untuk memendekkan jarak antara Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa, berkuasa juga untuk menentukan perjalanan Nabi perlu oksigen atau tidak perlu oksigen. Sebenarnya perjalanan itu ditempuh dengan secepat kilat, maka innama amruhu idza arada syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Kalau Nabi Yunus dalam perut ikan sekian lama boleh bernafas, boleh hidup, boleh sekian lama berada, keluar pun dalam keadaan selamat, apa susahnya untuk Allah memperjalankan Rasulullah
berjumpa dengan Allah tanpa apapun peralatan. Tidak ada yang sukar bagi Allah Subhanahu wa taala untuk melakukannya. Ini dijelaskan bukan bukan untuk mengulang kaji apa yang sudah kita ketahui bersama tentang peristiwa tersebut, akan tetapi melihat bagaimana kehebatannya Allah Subhanahu wa taala ke atas ciptaannya yang diubah segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tiada perkara yang mustahil. Nabi Ibrahim dicampakkan ke dalam api. Ibrahim tu masa dilempar macam ni daripada pelempar Raja Namrud yang memerintahkan, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada api, wahai api, jadilah kamu sujud dan selamat kepada Nabi Ibrahim. So macam mana? Coba bayangkan ya. Itu Nabi Ibrahim kan dilempar tu jatuhnya kira-kira macam mana kan? Adakah jatuh tersungkur? Dalam penjagaannya Allah, macam mana boleh akan tersungkur? Di dalam api macam diterima macam tu. Tak ada apa-apa kemudaratan. Bahkan kata Nabi Ibrahim, masa yang paling sedap dalam hidup aku ketika berada dalam apinya Namrud. Dilempar sekian jauh itu, orang tak boleh nak campakkan dekat karena panasnya api. Coba bayangkan kalau orang dilempar pasti akan tersungkur, jatuh. Tapi Nabi Ibrahim tidak jatuh macam tu. Tak jatuh. Terus berada dalam api, sejuk di dalam apinya Namrud. Allah perintahkan kepada Nabi Musa untuk pukul air, terbelah air itu. Macam mana air boleh terbelah macam tu tanpa ada penghadang? Dan pasir dikeringkan oleh Allah Subhanahu wa taala. So tak ada apa yang sukar bagi Allah Subhanahu wa taala. Tentera Rasulullah dihantar oleh Rasulullah bersama dengan Abu Hurairah untuk satu utusan tertentu menyeberangi lautan tanpa adanya perahu, dan dengan kudanya, dengan tenteranya semuanya berjalan di atas laut tanpa ada yang tenggelam. Bukankah sifat air itu adalah masuk ke dalam apa saja yang berat di atas laut? Tapi itu tidak berlaku kepada tentera baginda Rasulullah SAW. Idzan kesimpulannya adalah dalam ciptaan Allah sebab dan akibat, cause and effect. Cause itu adalah ciptaan Allah, efek pun juga ada ciptaannya Allah. Sebab adalah ciptaan Allah, akibat adalah ciptaannya Allah. Ada kalanya ciptaan Allah itu diubah oleh Allah sendiri, sehingga sebab tidak menimbulkan akibat. Ada kalanya akibat tanpa sebab. Itu semua Allah punya kuasa untuk menentukan kepada makhluknya, dan tiada sesiapa yang boleh melakukannya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sama juga dengan perjalanan Isra dan Mi'raj, untuk melepasi ini angkasa ini semua, yang kalau ikut sains kita perlu alat dan macam-macam. Itu pun sains sekarang tak boleh nak menembusi sampai batasan tertentu. Sampai sekarang belum ada orang sampai kepada matahari. Ya kan, hanya di filem saja mungkin buat ada, tapi hakikatnya tidak ada. Baginda Rasulullah boleh lepas itu semua dan berada di satu tempat yang hanya diketahui oleh Allah dan oleh baginda Rasulullah. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Nabi melihat sekali lagi kepada Jibril inda sidratil muntaha. Sidratul muntaha ini penghujung segala semua makhluk ini tidak melepasi sidratul muntaha. Barulah Nabi yang melepasi sidratul muntaha itu untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jibril pun tak boleh menembusinya. Jibril dan semua malaikat berada di bawah sidratul muntaha, namun baginda Rasulullah dapat melepasi sidratul muntaha. Bagaimana keadaannya di atas, hanya Allah Subhanahu wa taala dan baginda Rasulullah yang mengetahui. Itu sebab pendapat yang kedua mengatakan kalau Isra dan Mi'raj ini peristiwa khas untuk Nabi, jemputan khas untuk Nabi, pelawaan khas daripada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama berpendapat bahawa atau ahli sirah mengatakan kalau peristiwa Isra dan Mi'raj itu berlaku pada tahun ke-10 daripada kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni 10 tahun Nabi diangkat menjadi nabi, barulah tiba waktu Isra dan juga Mi'raj. Salah satu sebab kenapa peristiwa Isra dan Mi'raj ini terjadi disebabkan oleh kerana
doa Nabi SAW waktu peristiwa Taif sebelum ini yang sudah dibahaskan, bagaimana orang-orang Taif itu tidak mempelawa Nabi SAW, diusirnya Nabi. Ketika Nabi keluar daripada Taif ingin kembali ke kota Madinah, ke kota Mekah, tidak dipelawa oleh orang Mekah, tak boleh masuk juga. Jadi di Taif tak diterima, nak masuk pergi ke Mekah pun balik ke kampung halamannya juga tidak diterima. Ketika di dua tempat ini tidak diterima dan tidak ada mana tempat yang akan disinggahi atau dimasuki oleh baginda Rasulullah, maka Allah Subhanahu wa taala membuka pintu-pintu langitnya untuk dijadikan hari sambutan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dipanggil, dijemput oleh Allah pada peristiwa Isra dan Mi'raj. Itu tepatnya setelah peristiwa Taif, setelah kewafatan Siti Khadijah, setelah kewafatan Abu Talib, setelah peristiwa Taif. Maka di saat keadaan sempit bagi baginda Rasulullah pada ketika itu, penduduk langit sedang menunggu kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada mengatakan peristiwa itu berlaku 18 bulan sebelum Nabi berhijrah ke Madinah. Ini lebih kurang pada tahun ke-11 daripada kenabian. Yani setelah 11 tahun Nabi Muhammad yang akan menjadi nabi, barulah berlaku peristiwa Isra dan Mi'raj. Saya bacakan hadisnya, lalu kita petik hikmah pada peristiwa Isra dan Mi'raj, supaya kita mendapatkan manfaat melalui peristiwa Isra dan Mi'raj. Saya jelaskan tadi motifnya kenapa peristiwa Isra dan Mi'raj terjadi. Saya sudah jelaskan dalam riwayat hadis Imam Al-Bukhari dan juga Muslim. Katanya didatangkan kepada Rasulullah SAW al-buraq. Yani al-buraq ini binatang yang lebih rendah daripada kuda, lebih tinggi daripada keledai. Wa huwa dabbatun fawqa himar wa duna baghal. Yani lebih tinggi daripada keledai, lebih rendah daripada baghal. Yadha hafirahu 'inda muntaha tarafih. Langkahnya burak ini sejauh mata burak itu memandang. Yani sejauh mana mata burak memandang, sekali melangkah sampai sejauh pandangan mata burak. Yani bermakna jauh dia punya kelajuannya burak. Saya tak perlu nak detailkan apa kata saintis berapa kelajuan cahaya ke, saya tak masuk detail. Kita lebih fokus kepada hikmah Isra dan Mi'rajnya. Dan pada perjalanan itu, fiha annahu sallallahu alaihi wasallam dakhala al-Masjid al-Aqsa fa shalla fihi rak'atain. Masuk ke Masjid al-Aqsa, salat 2 rakaat, kemudian atahu Jibril bi ina' min khamrin wa ina' min laban. Didatangkan 2 cawan, satu berisi arak, yang satu lagi berisi susu. Fakhtara alaihi salatu wassalam al-laban, Nabi memilih susu. Faqala Jibril, Jibril berkata, ikhtartal fitrah, kamu telah memilih yang fitrah, merujuk kepada pilihan susu. Wa fiha annahu urija bihi ila as-sama' al-ula wa thani wa thalitha. Kemudian dibawa bersama dengan Jibril baginda Rasulullah melepasi langit pertama, kedua dan ketiga. Wa hakadha hatta dhuhiba bihi ila sidratil muntaha, sampai ke sidratil muntaha. Wa auhallahu ilaihi 'inda idzin ma auha, Allah memberikan wahyu kepada Nabi. Ini dialog antara Allah dengan baginda Rasulullah. Wa fiha furidat as-salawatul khams 'alal muslimin, pada peristiwa itu diwajibkan salat 5 waktu. Wa hiya fi asliha 50 salat fil yawm wal lailah, yang hakikatnya perintah salat itu 50 kali pada awalnya. Walamma kanat sabihatal yawm at-tali, keesokan harinya, wa hadatsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nas bima syahad, Nabi cerita kepada orang atas apa yang berlaku kepada baginda Rasulullah pada peristiwa Isra dan Mi'raj. Wa tafiqa al-musyrikuna yajma'u ba'dhum ba'dhan liyatanaqalu hadzal akhbar at-tarif wa yadhaku minhu. Ketika Nabi beritahu kalau diperjalankan ke Baitul Maqdis, balik juga pada malam itu, kaum musyrikin panggil kelompoknya untuk mentertawakan berita yang disampaikan oleh Nabi. Maka mereka kumpul dan Nabi cerita balik untuk ditertawakan oleh kaum musyrikin.
wa tahaddahu ba'dhum hatta yasib lahum baqaya Baitul Maqdis. Kata sebahagian daripada kaum musyrikin yang ingin mencabar kepada Nabi untuk mengolok-olok dan mentertawakan, maka ditanya soalan tiang-tiangnya Baitul Maqdis. Tujuan soalan tu untuk mempermalukan Nabi karena dianggap mustahil pergi malam itu dan balik malam tu. Maka ditanyakan buktinya berapa jumlah atau tiang Bait Al-Maqdis di Palestin. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunduk sesaat, fajallallahu, dan Allah buka hijab sehingga Nabi nampak Baitul Maqdis di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanpa kamera, tak ada live streaming, tak ada satelit yang boleh memindahkan itu gambar macam mana. Terus nampak di hadapan Nabi. Kita sekarang cakap dekat Masjidil Azim Melaka, mungkin sebelantak orang di mana boleh tengok. Kita di sini mungkin macam mana orang Kuala Lumpur boleh nampak? Pasal ada kamera. Tapi masa itu tak ada kamera. Langsung saja macam tu di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi boleh nampak. Dijelaskan satu-satu tiang Baitul Maqdis oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian ringkas cerita daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Amma Abu Bakar, katanya, adapun Abu Bakar Siddiq ketika mendengar khabar kalau baginda Rasulullah diperjalankan Isra dan Mi'raj, ketika ditanya mengenai berita itu kepada Sayyidina Abu Bakar, kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, in kana qala dzalika laqad sadaq, kalau beliau bercakap begitu maka beliau benar. Kata Sayyidina Abu Bakar, inni la usaddiquhu ala ab'ada min dzalika, saya lebih percaya yang lebih dahsyat daripada itu. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hikmah pertama yang dikupas oleh penulis mengenai peristiwa Isra dan Mi'raj adalah beberapa orang penulis yang mengatakan bahawa peristiwa Isra dan Mi'raj ini adalah satu peristiwa yang tidak terlalu luar biasa, tetapi ia peristiwa yang biasa-biasa sahaja. Apa buktinya? Katanya perjalanan Isra dan Mi'rajnya Nabi itu adalah dengan ruh. Jasad Nabi tidak meninggalkan kota Mekah. Jadi yang pergi hanya ruhnya sahaja, seakan-akan melalui mimpi. Maka dengan demikian, kalau orang bermimpi pergi Baitul Maqdis balik juga malam itu juga, maka tidak nampak kehebatannya. Nah, orang namanya mimpi pergi ke langit pun tak ada masalah. Namanya orang mimpi apa saja boleh berlaku. Tuhmahan ini dituduhkan kepada peristiwa Isra dan Mi'raj yang mengatakan bahawa Nabi hanya dengan ruhnya atau dengan mimpi dan bukan dengan jasadnya. Adzan.
Tuhmahan seperti ini adalah ingin menunjukkan bahwasanya baginda Rasulullah adalah manusia biasa dan tidak memiliki kehebatan dan hal yang luar biasa berbandingkan dengan manusia-manusia yang lain, dan tidak ada hal yang lain pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Terdapat beberapa golongan orientalis dengan berbagai macam tulisan yang mengkaji tentang Islam. Di antaranya adalah sebagaimana tulis di sini, ada seorang orientalis daripada Perancis bernama Gustave Le Bon pada tahun 1880-an kurang. Seorang filosof, pakar dalam ilmu psychiatry, ilmu nafas, yang menulis bahwasanya peristiwa Isra dan Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mengatakan kalau baginda Rasulullah adalah manusia seperti manusia yang lain yang memiliki kelebihan-kelebihan tertentu sahaja, yakni tidak dilihat sebagai seorang rasul. Termasuk hal yang sama dikatakan oleh seorang daripada Perancis juga pakar sosiologi, namanya Auguste Comte. Dia seorang filosof, dan juga David Hume daripada daripada UK pada abad yang ke-18 juga, dan Jules Zahir. Jules Zahir ini berasal daripada orang asal Yahudi, mempunyai center namanya Islamic Studies atau Center of Islamic Studies. Dia buat Center Islamic Studies juga, orang Yahudi, dan dia termasuk orang yang banyak menulis tentang Islam daripada perspektifnya dia, hasil kajiannya dia. Dia menyusun, dia pakar mengkaji hadis Nabi. Ini seorang Yahudi ini. Ya, yang kaji tentang hadis Nabi bukan orang hanya belajar di university sahaja daripada kalangan kaum muslimin. Orang Yahudi pun juga belajar hadis. Tapi mereka belajar untuk merosakkan. Mereka belajar untuk menjatuhkan. Mereka buat kajian. Itu ada satu buku namanya Mu'jam al-Mufahras li Alfadhil Hadis, yakni ada satu buku mengumpulkan hadis-hadis Nabi berjilid-jilid. Yang tulis bukan orang Islam, yang tulis orang bukan Islam, tapi dia kaji hadis Nabi. Peliknya kalau orang bukan Islam pun kaji hadis Nabi untuk merosakkan, patutnya orang Islam lebih untuk gigih belajar untuk mempertahankan tentang ilmu hadis, tentang ilmu sirah.
Mereka menggunakan istilah-istilah tentang Rasulullah dengan kata-kata Muhammad al-Qaid, Muhammad seorang panglima perang, atau Muhammad genius, atau sebutan yang mengatakan Muhammad abqari, yakni cerdik, yakni pujian-pujian kepada Nabi yang kelihatannya memuji, tapi pada hakikatnya bertujuan untuk menafikan kerasulan pada Nabi SAW, sehingga Nabi dikenal sebagai seorang panglima perang yang hebat, seorang yang cerdik, seorang yang cendekiawan, seorang yang hebat dan seterusnya, tapi tak ada sebutan Muhammad Rasulullah. Tujuan mereka memuji dalam hal ini dalam tulisan-tulisan mereka, tapi hakikatnya ada racun yang ditanamkan kepada pembaca buku-buku mereka. Apakah racun itu? Ingin menjauhkan hubungan umat ini dengan nabinya, dengan tidak melihat adanya kesucian pada statement Nabi, yang kesucian itu hanya boleh difahami dengan kita meyakini Nabi sebagai Nabi dan Rasul. Mana-mana cendekiawan pada tulisannya, dia kadang-kadang boleh ditolak oleh cendekiawan yang lain di masa yang berbeza. Saintis zaman dulu boleh ditolak oleh saintis zaman sekarang. Dengan kecanggihan teknologi yang ada, penemuan pun akan berbeza. Bila Nabi dikenali sebagai seorang panglima, maka tidak dilihat sebagai seorang rasul pembawa risalah untuk diterima oleh seluruh umat manusia. Dia panglima, ya di zaman itu. Dia seorang cendekiawan, ya di zaman itu saja. Untuk zaman sekarang, bila hanya dinisbahkan kepada Rasulullah sebagai cendekiawan, sebagai seorang cerdik, hanya di zaman itu terputuslah umat Islam daripada nabinya karena berbeza zaman. Dan itu sengaja mereka buat untuk memutuskan hubungan umat ini dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Terpengaruh dengan pemikiran ini beberapa penulis daripada kalangan kaum muslimin seperti Muhammad Farid Wajdi atau Muhammad Abduh, termasuk juga Hussein Haikal, penulis-penulis buku yang terpengaruh dengan tulisan-tulisan orang-orang orientalis. Menjawab kepada tuhmahan mereka kalau perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi ini adalah dengan mimpi, maka yang boleh melakukannya bukan hanya Nabi seorang. Dengan mimpi siapa saja orang boleh pergi. Dengan mimpi apa saja boleh terjadi. Orang boleh mimpi pergi ke Baitul Maqdis, balik dalam sehari, nak pergi ke langit, balik dalam sebagian malam pun tak ada masalah. Kadang-kadang orang kan mimpi pergi umrah, dia tidur 15 menit. Dalam 15 menit dia mimpi pergi umrah. Maka bangun daripada tidur, dia cerita mimpinya. Ceritanya setengah jam, tidurnya 15 menit. Mimpi yang diceritakan setengah jam itu daripada mana lebihannya? Karena dalam mimpi tak tertakluk kepada masa yang ada di dalam jago. Jadi ketika orang cerita tentang mimpi macam-macam dia punya perjalanan, dari sini dia pergi umrah berapa jam, ya kan? Tapi ini dalam 15 menit dia cerita, aku pergi umrah, aku pergi tawaf, aku pergi sa'i, aku jumpa dengan si fulan dekat Masjidil Haram, aku dapat cium Hajar Aswad. Oh, panjang ceritanya. Bila itu Isra dan Mi'raj berlaku hanya dasar mimpi, maka tidak ada kelebihan pada peristiwa tersebut. Tetapi baginda Rasulullah pergi dengan jasad dan juga dengan ruhnya sekali, sebagai hal yang amat luar biasa terjadi kepada baginda Rasulullah SAW. Dan bukti juga kalau baginda Rasulullah itu pergi dengan jasad dan ruhnya, dalam hadis Nabi Muhammad SAW diceritakan bahwasanya dalam perjalanan saya berjumpa dengan satu kafilah dan saya minum air daripada kafilah itu. Kata Nabi, kafilah itu akan datang hari esok. Kata kaum musyrikin, kita tunggu esok dan kita akan tanya kepada kafilah itu. Katanya kafilah itu akan datang esok sebelum terbenam matahari. Sebelum terbenam matahari, kaum musyrikin sudah menunggu. Saat matahari terbenam, datanglah kafilah daripada tempat berjauhan. Ditanya kepada mereka, apa yang berlaku dalam perjalanan kamu menuju ke Mekah? Enggak, aku dengar ada Muhammad datang minum air daripada tempat kami.
Orang jadi saksi, Nabi tak adalah nak beritahu dulu kepada mereka, itu pun tidak dipercayai. Bermakna ada interaksi Nabi dengan kafilah, tidak mungkin kalau itu dengan ruhnya, orang itu akan berinteraksi dengan ruhnya Nabi SAW. Ada beberapa perkara yang membuktikan kalau peristiwa itu adalah dengan ruh dan juga dengan jasad Nabi Muhammad SAW. Allah berfirman, Subhanalladzi asra bi abdihi, Maha suci zat yang memperjalankan hambanya. Yakni hamba di sini merujuk kepada ruh dan juga jasad baginda Rasulullah SAW. Hadirin hadirat, yang kedua hikmah yang perlu kita ambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj adalah mengambil berat tentang orang-orang saleh dan peninggalan-peninggalannya. Mengambil berat tentang orang-orang saleh dan peninggalan-peninggalannya, untuk kita dapat kenal dan dapat rapat bersama dengan orang-orang yang saleh, hatta melalui peninggalan-peninggalannya. Dalam perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW, Nabi dibawa pertama pergi ke kota Madinah. Katanya ini tempat engkau punya hijrah. Kemudian dibawa oleh Jibril singgah di tempat kubur Nabi Musa alaihissalam. Katanya aku dapati Musa sedang salat di kuburnya. Bagaimana Nabi Musa salat di kubur sementara perintah untuk salat itu hanya diwajibkan ketika orang masih hidup? Jawabannya adalah salatnya Nabi Musa di kubur bukan sedang melaksanakan perintah Allah untuk salat, tetapi itu takrim daripada Allah, penghormatan daripada Allah kepada Nabi Musa yang suka pada salat di masa hidupnya, maka dikekalkan keadaan itu di alam barzakhnya. Kata Thabit Al-Bunani mengatakan, kalau Allah akan kabulkan, kalau Allah jadikan ada orang yang sholat di kubur, saya minta kepada Allah agar supaya dianugerahkan dapat sholat di kubur. yakni hatta di alam barzakhnya masih ingin beribadah sebab menikmati keindahan salat. Tapi ini salat bukan dalam bentuk taklif, bukan dalam bentuk melaksanakan kewajiban, karena kewajiban sudah selesai dengan kematian. Kemudian baginda Rasulullah melaksanakan perjalanannya sampai ke Baitul Lahmin atau Bethlehem. Di situ Nabi berjumpa dengan disuruh salat oleh Jibril dan diberitahu kalau ini tempat kelahiran Nabi Isa. Jadi dalam hadis yang sahih ketika dinyatakan oleh baginda Rasulullah sendiri, aku dapati Musa salat di kuburnya, dan kawasan kubur Nabi Musa itu berhampiran dengan satu tumpukan pasir berwarna merah. Kata Nabi, kalau ketika itu kamu ada bersama dengan aku tunjukkan kepada kamu di mana kubur Nabi Musa. Dalam perjalanan Isra dan Mi'raj nak jumpa dengan Allah, singgah di kubur Nabi Musa. Tak cukup singgah ziarah, tapi Nabi beritahu, kalau kau bersama dengan aku, merujuk kepada sahabat dan juga umatnya lah, kalau engkau bersama dengan aku tunjuk kepada engkau di mana kubur Nabi Musa. Bukan cuma ziarah kubur, tapi nak tunjuk di mana kubur Nabi Musa. Agaknya Nabi nak bagi tahu macam tu, nak bagi tahu kubur Nabi Musa itu untuk apa? Kalau zaman sekarang mungkin akan dituduh nak puja kubur. Coba bayangkan nak jumpa dengan Allah, suruh singgah kubur. Faham dong? Kalau bukan menunjukkan betapa pentingnya hubungan dengan orang-orang saleh hatta yang sudah wafat. Mana yang lebih mulia Nabi Musa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kau Nabi Muhammad. Kenapa ziarah kepada kubur Nabi Musa? Supaya menghargai orang yang mulia hatta setelah wafatnya. Katanya kalau engkau bersama dengan aku tunjuk di mana kubur Nabi Musa.
indal kathibil ahmar, di satu kawasan yang penuh dengan tumpukan pasir berwarna merah. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW dalam perjalanan Isra dan Mi'raj. Lalu kemudian singgah ke Baitul Lahim. Baitul Lahim tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang peninggalan orang-orang yang mulia di sisi Allah, supaya kita melihat kepada orang-orang yang mulia di sisi Allah ini diambil berat hatta peninggalannya. Katanya, inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabut fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-malaikah. Tanda kepimpinannya Talut, ini masa Bani Israel meminta kepada Allah supaya dilantik satu panglima perang untuk merampas balik Baitul Maqdis daripada penjajah waktu itu. Maka Allah lantik seorang panglima perang namanya Talut. Bani Israel komplain, kenapa dia yang jadi ketua panglima perang? Dia kan orang miskin. Nabi yang diutus pada waktu itu memberitahu, ini Talut dilantik oleh Allah sebagai panglima perang untuk kamu. Bukti kalau Talut ini panglima perang adalah akan datang kepada kamu tabut. Apa itu tabut? Kotak. Apa dalam isi kotak itu? Fihi sakinatun min rabbikum. Di situ ada sakinah daripada Tuhanmu. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Dan dalam kotak itu ada peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun. Tongkatnya Nabi Musa, pecahan daripada batu bertulis yang dibawa oleh Nabi Musa, baju yang dipakai oleh Nabi Harun. Walaupun orangnya sudah wafat, sudah meninggal dunia, peninggalan-peninggalannya itu disimpan dalam kotak. Untuk apa? Untuk syirik. Ya untuk diambil berkat. Kalau tidak, untuk apa disimpan turun-temurun sampai zamannya Nabi Daud alaihissalam? Fihi sakinatun min rabbikum. Di dalamnya ada sakinah. Apa sakinah itu dalamnya? Ya tadi itu tongkatnya Nabi Musa, tongkat kayu. Baju kain je, tapi yang pakai bukan sembarang orang. Yang pakai tongkat bukan sembarang orang. Bukan hanya dilihat itu tongkat. Kita pergi ke Mekah, ya kan? Kita sholat menghadap kepada apa? Ka'bah. Ka'bah itu batu atau tidak? Batu. Kita mula tawaf daripada Hajar Aswad. Hajar Aswad itu apa? Batu. Kita diperintahkan sholat secara khusus di makam makam Ibrahim alaihissalam. Apa makam Ibrahim? Batu. Kita sholat untuk batu ke? Kita sholat mula Hajar Aswad itu karena batu ke? Secara khusus itu makam Ibrahim karena batu ke? Ya tentunya tidak. Yang pikirnya hanya batu, yang menghadapnya kepada batu. Tapi itu makam Ibrahim, dilihatnya bukan batu. Itu ada kesan orang yang hebat di sisi Allah, yang kesannya nampak pada batu. Hajar Aswad pun juga batu, tapi bukan sembarang batu. Ka'bah pun juga batu, tapi bukan dilihat kepada Ka'bah itu. Kalau kita tengok Ka'bah, oh ini batu, atau kita mengatakan ini Baitullah, kita akan ini Baitullah, batu. Dan hal-hal yang terkait dengan orang-orang yang saleh tidak hanya dilihat kainnya atau tongkatnya, tapi siapa tuan empunyanya. Faham dong? Kita naik Bukit Safa, batu. Bukit Marwah juga batu. Dan kita diajarkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala bukan hanya berinteraksi dengan sesuatu yang fisikal sahaja, melainkan spiritual yang ada di sebalik apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini, itu dalam tabut, itu dalam kotak itu ada
ada bajunya Nabi Ibrahim, Nabi Musa juga ada tongkat, petahan tongkatnya Nabi Musa, dan juga ada pecahan daripada lauh batu bertulis yang dibawa oleh Nabi Musa, turun-temurun dijaga, disimpan. Tahmiluhu al-malaikah, itu kotak dibawa oleh malaikat. Macam mana dibawa oleh malaikat? Itu kotak dirampas oleh penjajah itu di Palestin. Allah hantarkan malaikat untuk membawa kotak itu, dibawa pergi ke Talut. Orang boleh nampak malaikat, orang tak boleh nampak malaikat. Jadi kotak itu jalan macam terbang macam tu. Yang bawa malaikat, tapi karena orang tak boleh nampak malaikat, dia nampak punya kotak terbang jalan. Dibawa sampai ke tempatnya Talut. Barulah mereka percaya kalau Talut adalah pemimpin yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa buktinya? Baju, tongkat dan juga batu. Bukan sembarang tongkat dan batu sebagaimana saya katakan tadi. Nabi Yakub alaihissalam, matanya itu sampai dia tak boleh melihat karena banyak menangis karena terpisah daripada Nabi Yusuf. Apa yang menyebabkan mata Nabi Yakub terbuka dan boleh melihat? Dia pakai obat mata? Dia pergi operate? Tak. Yang menjadi penyebabnya adalah bajunya Nabi Yusuf. Bukan baju yang dilipat di almarinya, baju yang dipakai masih fresh, dibuka, diberikan, bawa aku punya gamis ini dan campakkan di wajah abah ayah saya, maka dia akan boleh melihat. Kata Nabi Yusuf. Ini kan Quran cerita macam tu, ya kan? Dibawa gamisnya oleh saudara-saudara Nabi Yusuf. Daripada mana? Daripada Mesir pergi ke Palestin. Berapa jauh? Oh jauh. Waktu itu pun jalan dengan menaiki onta atau apa semua. Di perjalanan, inni la ajidu riha Yusuf, aku mencium baunya Yusuf. Yusuf di mana? Di Mesir. Bukankah daripada dulu lagi Nabi Yusuf di Mesir? Kenapa baru sekarang boleh mendapat menghidu bau wanginya? Ya, karena pakaian yang dibawa itu sudah dekat dengan Palestin, dekat ke tempatnya Nabi Yakub, sudah dicium bau wanginya, menghidup. Inni la ajidu riha Yusuf, saya dapati baunya Nabi Yusuf. Kata anak-anaknya, apalah ayah ni masih ingat lagi kepada Yusuf? Macam mana boleh nak kata Yusuf masih ada sementara Yusuf sudah mati? Katanya adik-beradik Nabi Yusuf itu pembawa gamis Nabi Yusuf sampai ke rumah Nabi Yakub, dicampakkan itu gamis ke wajahnya, maka mata Nabi Yakub boleh melihat. Dengan apa dia melihat? Dengan baju. Baju itu ada letak apa situ? Kod ada kimia ke, ada ubat ke situ? Tak ada. Hanya lekat pada tubuh badan orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Barakah tu yang Allah kasih. Itu pakaian Nabi Yusuf, kain gabungan daripada benang, mungkin ada kesan daripada keringatnya Nabi Yusuf. Ya, bukan sembarangan, tapi siapa yang memakainya? Dan dalam hal ini diajarkan dalam peristiwa Isra dan Mi'raj bagaimana memuliakan orang-orang yang mulia di sisi Allah dengan mengingati tempat-tempat peninggalan mereka yang ditinggalkan. Nabi dalam perjalanannya singgah ke kubur Nabi Musa, singgah ke Baitul Lahim, tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Mana lebih mulia, tempat kelahiran Nabi Isa atau tempat kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau perjalanan itu saja Nabi suruh singgah ke tempat kelahiran Nabi Isa. Zaman kita sekarang kalau orang pergi ke umrah juga tak perlu pergi ziarah tempat-tempat lain dah. Cukup pergi tengok Kaabah, tawaf sa'i, khalas. Ini Nabi nak pergi Isra Mi'raj, singgah kubur, singgah ke tempat kelahiran Nabi Isa. Kenapa kita tak singgah ke tempat peninggalan-peninggalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faham dong? Jadi dalam hal ini perlu diperhatikan hikmah daripada peristiwa Isra dan Mi'raj adalah mengambil berat tentang peninggalan orang-orang yang saleh. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun
wa thaminuhum kalbuhum. Mereka mengatakan Ashabul Kahfi ini jumlahnya ada 3 orang, yang keempat anjing mereka. Ada mengatakan 5, yang keenam anjing mereka. Ada mengatakan 7, yang ke-8 anjing mereka. Lalu apa kaitan anjing itu dalam cerita ini? Apa pasal Allah Subhanahu wa taala menyebutkan keadaan anjingnya pun juga disebutkan dalam surat Al-Kahfi? Tak cukup itu, diceritakan tentang anjing itu cara duduknya. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. Dan kamu melihat anjing Ashabul Kahfi membentangkan kakinya. Cara duduknya anjing kalau menjaga itu di mana? Di luar mulut gua. Kira-kira maksud daripada penceritaan tentang anjing dalam surat Al-Kahfi ini pasal apa? Kenapa tak diceritakan Ashabul Kahfinya saja, tak apa sebut anjing-anjing segala? Ya, karena anjing itu khidmat dengan orang yang mulia Ashabul Kahfi. Allah tak ketepikan peranannya, walaupun dia sebagai penjaga, walaupun beliau sebagai anjing sebagai yang khidmat kepada orang saleh. Allah kisahkan dalam Quran, wa kalbuhum, dan anjing mereka. Berapa kali disebutkan anjing dalam surat Al-Kahfi itu? Apa kerjanya? Jaga orang saleh saja. Demikian dalam Al-Quranul Karim bagaimana pentingnya kedudukan orang-orang yang saleh. Walladzina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin. Orang-orang beriman dan beramal saleh, kami Allah akan masukkan mereka bersama dengan orang-orang saleh. Hada berkenaan dengan kedudukan orang saleh. Imam Syafi'i mengatakan uhibbus salihin wa lastu minhum. Saya ini cinta orang saleh walaupun saya bukan orang saleh. Tawadhu'nya Imam Syafi'i kan, walaupun saya bukan orang saleh. Apa tujuannya? Imam Syafi'i mengungkapkan cintanya kepada orang saleh, la'alli bihim anala syafa'ah. Mungkin saja saya dapat syafaat dengan berkat orang saleh. Takkanlah Imam Syafi'i itu dengan dia punya tulisan Al-Umar Risalah, khidmatnya kepada umat dengan ilmu itu cukup banyak Imam Syafi'i. Tapi yang diandalkan oleh beliau bukan tulisannya, tapi cintanya kepada orang saleh. La'alli bihim anala syafa'ah. Mungkin saja saya dapat syafaat dengan keberkatan orang saleh. Hada berkenaan dengan perjalanan Isra dan Mi'raj dan mengambil berat peninggalan orang-orang yang saleh, orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga hikmah yang perlu kita ambil adalah bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bermudzakarah ilmu pada peristiwa tersebut. Yani dalam perjalanan Isra dan Mi'rajnya Nabi ini duduk berhalaqah bersama dengan Nabi Ibrahim, dengan Nabi Musa dan juga Nabi Isa, berbicara tentang hal hari kiamat. Maka katanya Nabi Isa yang lebih arif dalam hal ini. Apa sebabnya? Maksudnya lebih arif tuh yang akan menyaksikan akan dekatnya hari kiamat di akhir zaman adalah Nabi Isa, karena satu hari Nabi Isa pun akan turun. Seperti mana dalam hadis dikatakan, kaifa bikum, bagaimana satu hari nanti kalau Allah menurunkan Isa putra Maryam dan yang menjadi imam dalam salat adalah daripada kalangan kamu sendiri. Nabi Isa ada tapi jadi makmum, yang jadi imam daripada umat Nabi Muhammad SAW. Dengan demikian Nabi Isa datang untuk menegakkan syariat Nabi Muhammad, bukan syariat Nabi Isa. Yang akan berhadapan dengan Dajjal, Nabi Isa. Yang akan berhadapan dengan Ya'juj dan Ma'juj juga Nabi Isa. Kesemua itu bahagian daripada tanda-tanda hari kiamat yang besar. Maka pada pembahasan itu dalam peristiwa Isra dan Mi'raj dikatakan Nabi Isa yang tahu, karena dia yang akan menjadi saksi
pada peristiwa hampirnya hari kiamat nanti. Ada hal yang berlaku dalam perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW, dan di perjalanan itu baginda Rasulullah mencium bau wangi. Katanya Jibril, ini bau apa? Katanya ini adalah bau wangi daripada Masyitah, yang menyikat rambut anaknya Fir'aun, yang dicampakkan dalam api hidup-hidup bersama dengan anaknya. Bau wanginya dapat dihidu oleh baginda Rasulullah SAW, penghormatan yang diberikan oleh Allah kepada Masyitah. Terakhir yang perlu kita ambil hikmah daripada peristiwa Isra dan Mi'raj, betapa pentingnya menjaga kehormatan Baitul Maqdis, sehingga dijadikan oleh Allah perjalanan Nabi untuk bertemu dengan Allah singgah ke Baitul Maqdis, sebagai pemberitahuan bahawa Nabi Muhammad penutup kepada seluruh Nabi dan seluruh risalah yang dibawa oleh Nabi-Nabi sebelumnya. Nabi-Nabi sebelumnya yang salatnya menghadap ke Baitul Maqdis, Baitul Maqdis tetap dihormati oleh Nabi walaupun kiblat bertukar ke Kaabah, namun ia adalah merupakan tempat yang disucikan sehingga diziarahi oleh Nabi, bahkan diperintahkan dan digalakkan untuk berziarah ke Masjid Al-Aqsa. La tushaddur rihal illa ila thalathati masajid, tidak diperintahkan untuk seorang bermusafir menuju ke masjid melainkan kepada 3 masjid: Masjidil Haram, Masjid Nabawi, dan juga Masjid Al-Aqsa di Palestin. Baginda Rasulullah masuk ke masjid sana dan berhadapan dengan kaum para anbiya yang ada, dikumpulkan semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam sampai Nabi Isa. Tadi Nabi Muhammad jumpa dengan Nabi Musa di alam barzakhnya sedang salat. Ketika Nabi masuk ke Baitul Maqdis, Nabi Musa sudah ada di situ. Nabi Isa yang berada di langit yang ketiga malam itu berada di Baitul Maqdis. Semua dihimpunkan di Baitul Maqdis untuk salat dan diimamkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pengakuan dan pengiktirafan bahwasanya imam kepada seluruh para anbiya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adam jadi makmum, Ibrahim jadi makmum, semua jadi makmum. Yang menjadi imam adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, aku adalah orang pertama yang akan aku adalah penghulu kepada seluruh anak Adam. Aku tidak sombong. Aku adalah orang pertama, kubur aku akan terbelah nanti di hari kiamat. Aku yang akan diberi syafaat dan aku yang diizinkan memberi syafaat dan memberi syafaat. Dan panji kepujian nanti berada dalam genggaman aku, kata Nabi. Adam dan yang lainnya berada di bawah panji aku, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menggambarkan kedudukan beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala dan kemuliaannya berbandingkan kepada nabi-nabi yang terdahulu. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, demikian beberapa hikmah yang perlu kita ambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Yang sangat penting sekali adalah bagaimana kita menggabungkan antara iman di dalam hati dengan akal untuk menerima sesuatu ataupun tidak. Tidak semua yang tidak boleh difahami oleh akal itu adalah ditolak ataupun tidak benar, tetapi ada kalanya akal tak boleh menerima tetapi hati boleh menerimanya, seperti peristiwa Isra dan Mi'raj yang perjalanannya 1 bulan pergi 1 bulan balik, namun ditempuh oleh Nabi dalam sebahagian malam. Kaum musyrikin tidak percaya karena bergantung dengan akal fikirannya. Sayyidina Abu Bakar percaya karena bergantung dengan imannya. Demikian menyikapi kepada Rasulullah. Jangan sekali-kali mengukur sabda Nabi itu boleh masuk akal atau tidak, tetapi diterima terlebih dahulu. Masuk di akal atau tidak number 2. Tapi kalau itu hadis yang betul, diambil, dipegang, walaupun akal fikiran tidak memahaminya, tetapi wajib untuk menerimanya. Penutup sebagai
menguatkan pentingnya iman ini kepada apa yang disampaikan oleh Nabi. Satu hari Nabi ini singgah dalam satu perjalanan, lalu suruh kepada kaum muslimin untuk masak masakan. Maka waktu itu ada seekor kambing yang disembelih dan dihidangkan untuk baginda Rasulullah. Nabi mengatakan kepada tukang masak itu, ambil daging kambing daripada periuk itu, yakni kaki paha kambing yang bagian hadapan. Maka diambil oleh tukang masak, diberikan kepada Nabi. Nabi makan, selesai, Nabi beritahu lagi, coba ambil lagi kaki kambing yang hadapan. Maka diberi yang kedua, maka dimakan sampai habis. Nabi kata, bagi sekali lagi kaki kambing yang bahagian hadapan. Kata tukang masak, ya Rasulullah, kaki kambing ini yang di hadapan hanya 2. Akal berbicara begitu memang pun betul. Tak ada kambing itu ada kaki 4-5. Yang bagian hadapan lah maksudnya. Ketika tukang masak itu mengatakan demikian, kaki kambing hanya ada 2, Nabi bersabda, kalau kamu diam, ambil saja itu kaki kambing daripada periuk, kamu akan dapati itu kaki kambing selagi mana aku minta. Bertentangan dengan apa yang Nabi suruh dengan akal fikiran manusia. Sama juga lah dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Abu Jahal mengatakan, mana mungkin, iya otak kamu tak betul. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, kalau dia cakap, dia betul. Sayyidina Abu Bakar lebih membenarkan apa yang Nabi cakap berbandingkan apa yang dipahami oleh akal fikirannya. Dan demikian seharusnya orang beriman menyikapi apa yang datang daripada Rasulullah adalah benar. Walaupun terkadang ianya bertentangan dengan saintifik, yang benar adalah hadisnya Nabi dan bukan saintifik. Maha suci Allah untuk membenarkan kata-kata saintis berbandingkan dengan kata-kata baginda Rasulullah SAW. Tak mungkin kata-kata Nabi bertentangan dengan apa yang benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa moga-moga majlis kita hari ini majlis yang diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala orang yang memahami rahasia salat sebagai hadiah yang dibawa oleh Nabi daripada perjalanan Isra dan Mi'raj, untuk kita termasuk daripada orang yang seharian penuh bermi'raj dengan Allah Subhanahu Wa Taala melalui salat 5 waktu yang dijadikan mi'raj bagi orang yang beriman. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menganugerahkan khusyuk ketika berada dalam salat dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala hikmah daripada salat yang dapat mencegah kita daripada perbuatan keji dan mungkar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.